bottom! You want some? Have it. Oh. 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 Right, peth ma ymlaen. Right, boys. Wel, con ni, boys. Edrych lle fi. Fi yn hotel. Hello, guys. What is happening? Shut ma pethau. Croeso nôl I PopT. Hei, cyn I ni garw ymlaen, neud ffafr I fi, nid I? Clica'r bwtwn Tanysgrifia fyna nawr. Ar gloch, ne? Ac wedyn, rôl like fyd. O, gwan. Ei, diolch I ti boi. Chwarae teg. Yeah, guys, fi yn hotel. A'r reswm hynny yw fod fi'n ffilmo gyfres newydd Mabinogi Ogi, gyfres 4, ac fydd hynny ar stwnsh cyn bo hir, ac hefyd dwi'n newydd ffilmo tu ôl y llen I chi guys ar PopT, a fydd hynny'n dod allan rhywbryd yn y dyfodol. Nawr, achos natur y swydd fi, fel y swydd yma ac swyddi eraill, byddwn ni'n ffilmo neu'n gweithio yn bell o adre, felly byddwn nhw'n rhoi ni lan mewn llefydd lyflu fel hyn. Nawr, fi'n siŵr fydd e'n debyg iawn I lot o chi, guys, ond dwi yn caru aros mewn hotels, ac yn wedig pan dwi heb aros mewn hotel am sbel iawn, mae fe gallu bod yn cyffroes iawn. Fi di ymchwilio'r 10 peth mwyaf poblogaidd I wneud yn hotel room I cadw chi'n entertain. Rhif 1. Freebies. Y pethau mae'r hotel yn rhoi I chi I ddefnyddio a chadw am ddim. Mae'na loads I gael, jyst edrychwch amdano nhw. Fel teas a coffees, soaps a shampoos, tegell, lamps, ffôns o hotel, teledu, drych, na, mond yn jocan, ond chi'n gwybod be fi'n meddwl. Rhif 2. Edrych beth sydd ar y teli. Nawr, os I chi fel fi, a fi'n siŵr bo chi, ddim lot o pobl yn actually gwylio'r teledu rhagor. A fi wastad yn meddwl bod e'n diddorol I weld beth sydd actually ar y teledu pan fi'n cyrraedd y hotel. Ond eto mae hwnna'n mynd bach yn boring ar ôl ychydig, felly dwi'n awgrymu ddod ar laptop neu iPad I gwylio Netflix a Disney Plus neu be bynnag. Rhif 3. O'r dro, room service. Ddim angen gweud hynny ddwywaith. Ooh, big Avi, boys, big Avi. Yeah. Hello. Hi. Yes, can I order some room service, please? I love the... Hello? Can I have one of them, whatchamacallums? Ooh, chips, please. A side of halloumi fries. Yeah. Yeah, no, that's it, thanks. How much is that, sorry? How much? Rhif 4. Galw lawr i'r front desk. Sa'n gwybod pam, ond dyna be fi wedi gweld ar y we. Hello, hi, is this the front desk? Hiya. Well, yeah, the thing is, I'm doing that next week, and I thought, you know, why not? Why can't I do it? Exactly what I said! Sy'n mynd I siarad Cymraeg ma, sa'n licio siarad yr iaith sili ma. Hei, na, fi'n gwybod. Ti mor funny! Oh, shut up, paid a sôn. Paid a siarad y fi. Okay, bye-bye. Rhif 5. Caru ni'n yma. O'n I arfer wneud drwy'r amser pan o'n i'n ifanc. Knocker. Gyn yn gwybod y gêm, mae jyst gyda fe loads o enwau gwahanol. Basically, knock o drws rhywun a rhedeg I ffwrdd. Mor childish. Rhif 6, sti. Cysgu. Y peth gorau yn y byd I lladd amser ac hefyd y peth dwi'n joio mwyaf yn bywyd. Felly, night. Cwtio lan nawr yn y gwely a na welch chi yn y bore. Nos da. Rhif 7! Classic! Neidiwch ar y gwely, neu os chi'n wyllt fel fi, cael WWE wrestling fight gyda'r pillows. Ta-da! Rock bottom! You want some? Have it. Oh. Woo! Stinky. Oh,
Rhif 8. Na mae'r hwn fwy i pobl sy'n licio byw bywyd ar yr edge. Wneud llwyth o sŵn tan bod rhywun yn rhoi complaint mewn. Fi'n meddwl na i ddechrau dysgrechen. Stop shouting, okay. Sorry. Alright, sorry. Yeah, keep it down. Okay, peidiwch wneud hynny. Rhif 9. Wneud bach o waith. Alla wneud loads o waith i lladd amser, dysgu llunellau, ateb e-bost, wneud bach o gwaith editor. Mae'n yn ffordd gwych i treulio dy amser yn dda. Ond yn amlwg, o'n i'n bod gyda hwnna yn glo iawn, felly nes i den yn lle. Hwyl fawr! Rhif 10! Os mae hynny i gyd yn methu, if all else fails, wneud beth mae fi di wneud, dod a'ch PS5 gyda chi a chwarae hynny am oriau. Come on, boys! Right guys, dyna ni, 10 peth i chi guys defnyddio i cadw chi'n entertain os chi byth yn bod yn hotel. Gobeithio oedd y fideo yma'n ddefnyddiol i chi a gobeithio wnaeth chi joio'r fideo hefyd. Os chi'n ffansi bod yn legend unwaith to, gwasgu'r bwtwn tanysgrifia yna, ro thumbs up ar y fideo yma i fi ac yna gwasgu'r gloch am y notifications. Fel hynny guys, fyddwch chi byth yn methu fideo. Alright? Right, digon o nonsens, fi goffo paco achos fi'n mynd fori. Na i weld chi guys yn y fideo nesaf siŵr o fod, ond tan hynny, bye bye!